Ah. Okay. Vamos a ver. Papelito para proteger. Esto va a servir para cuando vayamos a enviar algún paquetito. ¿Qué tal, Vamos a ver cuántos tenemos. 1, 2, 3, 4, 7, 10. 10 botecitos de switchecitos. Estos creo que son por mí. 10 de switches Doom. Versión 2 o 1.2, 1.5, no estoy seguro cuál versión va. Pero de Keepfront. Estos a mí me gustan, Tiene un resorte progresivo y funcionan bien. Me gustan. Tengo pendiente un build. Así que está. Tenemos 10. Vamos a poner las cosas aquí a un ladito. Estas cosas van a estar a la venta. Un botecito Big Wing. Son otros switches. Mira, esto no me acordaba. Nosotros revisamos qué son. Está vacío. Si tiene. Está como por si mandamos así, no sé, 40, 50. Tengas como quiera oportunidad de tener tu cajita, que está así siempre como tipo cómic. Ok. Son otros Doom. Bueno, creo que solo tenemos en el de Big Wig y los Doom. Si no me equivoco. Sí. Los resortes. Vamos a hacer estos a un ladito. Estos también son Doom. Esta está vacía. Y vamos a tener keycaps también para venderles. Qué bonitas keycaps. Qué bárbaro. Este azul con blanco está muy padre. Estas son las alfas. Aquí están los mods. No, estos son otros alfas. Aquí en la imagen probablemente se ven más blancas de lo que son, pero están más rositas las leyendas. Otro del azul con blanco. Hay un montón de cosas en esta caja. Aquí hay Pro Micros, los conectores, sockets para hacer los Pro Micros removibles, botones de reset. Bueno, creo que me entienden. Tornillitos, postecitos. Bien, vamos a hacer esto a un lado. Y ahorita podemos revisar cada cosa de forma individual. A ver. Creo que si mejor sacamos todo y luego ya vamos viendo cosa por cosa aquí afuera. Ya puse la caja a un lado. Creo que hay aquí. Aquí hay... unas baterías. Ok. Son las baterías, miren. Está sellada la bolsita, pero
Ahí se ve. No la quiero abrir. Ok. La batería de 110 miliamperes. Bueno, tenemos este resortes. Estos resortes tiene dos estados. Son de 67 gramos. 62 gramos. 56 gramos. A mí me gustan los resortes de Durock, ¿eh? Son buenos. Otros de 67. 62. 56. Y tenemos pads para poner entre el PCB y el plate, me imagino. Switches individuales. Ah, sí, mira. Están gruesecitos. Tal vez un poco menos de 3 milímetros. Están acolchonaditos, están bonitos. Cada bolsa trae 3 tiras. Son 40 por tira, entonces. Ok. Esto me gusta, esto me gusta. Dampenercitos. Tenemos 3, 4, 5, 6 paquetes de dampeners, switch dampeners. Estos de acá son pads para los estabilizadores. Se alcanza a ver. Y hay pues bastantes. Hay de dos colores, transparentes y negros. ¿Esto de qué es? Vamos a ver. Pues también son unos padsitos, pero no estoy seguro de para qué son. ¿Gaskets? ¿Serán gaskets? Están muy delgaditos para hacer gaskets. Aquí en la etiqueta no dice exactamente qué es, pero bueno, vamos a averiguar. Por cierto, todas estas cosas me las mandó Omar de Switch Club, ustedes deben de recordarlo. Omar desafortunadamente tuvo que cerrar su tienda y se quedó con stock de algunas cosas. Y nos pusimos de acuerdo para que me mandara algunas cosas y ver cómo las podemos vender. Van a estar baratas, de a peso, entonces hay otras cositas aquí que básicamente es como lo mismo, que es como para armar unos kits, el switch puller, digo Kika puller. Esto de acá es para abrir los switches, un switch opener, son de aluminio, anodizado. Vamos a probarlo. Esto tengo un switch aquí, podemos abrir. Ahí está. Oye, funciona bien. Me agrada. Me agrada, me agrada. Hay negro. Hay uno como naranja o bronce. Cobre. También hay un kit que trae 2 pinceles. Oye, este está bueno, me gusta, me gusta. Sí, son 2 pincelitos diferentes. Trae unas pincitas antiestática. Con una punta muy finita. Un protector para que no te vayas a picar porque está muy finita esa punta.
Y trae una cosita esta como de joyero para sostener los stems mientras lo estás lubricando. Sí, deja el switch. El switch. ¿Cómo soy bueno yo para perder cosas? Vamos a ver. Ahí está. Para que mientras lo estás lubricando no te ensucies las manos. Lubricas tu stem. Muy bueno, ¿eh? Estos son kits para lubricar. Ya vienen armaditos. Trae esas cosas. Entonces quedamos 2 pinceles, pinzas, el stem holder y la pincita. Bueno, ya. Y supongo que se le puede agregar un abridor de switches. Entonces más o menos la idea es, esto es una prueba piloto porque Omar tiene todavía más cosas disponibles y si se mueven las cosas pues tal vez nos mande más, pero como parte de la idea de esto es que él saque el inventario que tiene ahí disponible todavía y si hacemos par con algún case mío o cosas así, eso todavía va a ser mejor porque se pueden vender las cosas en un precio reducido. Precios exactos todavía no tengo para darles, pero la próxima semana seguramente ya voy a poder poner ahí, seguramente en Instagram, exactamente todo lo que hay disponible, cuánto y todo eso, ¿vale? Entonces esto es todo lo que hay en esta bolsa. Básicamente son abridores de switches, Kika pullers y estos kitsitos para lubricar. También de Durock films para los switches. Creo que son transparentes. Me parece que son transparentes o negros. Una de las dos, transparentes o negros. Estos son estabilizadores. Son de KVD fans los estabilizadores. Y son son de tornillito. El asunto es que creo que solo trae una barra de 6.5. 6.25. Sí son varios, En algún momento me han pedido estabilizadores y siempre tengo que decir que no, así que ahorita ya va a ver para hacer par con los pads para los estabilizadores. Vamos a tener este punto y acá, perdón por todo el ruido, son postecitos y sockets hot swap Keil. Estoy asumiendo que son Keil, podrían no ser Keil, no lo alcanzo a ver si tienen marca o no, pero son para los PCBs. Vamos a traer de vuelta esta caja. Esto ya lo vimos, sockets TRRS. Tenemos algunos Pro Micro y OLEDs. Pro Micro y OLEDs. Ok, muy bien. Pro Micro y OLEDs.
Ajá. Ahí está. Vale. Bien, entonces. Postecitos. Voy a dejar todas las dos bolsitas de postes juntas para que no se me vayan a desbalagar. Y aquí se ven son los plates para corne. Son verdes. Tenemos el plate también de abajo. Corne. Y los PCBs. Parece que va a haber 5 kits en total disponibles. Todos en verde. De repente a la receta no le encantan los PCBs verdes, pero oye. Listo, ya les mostré lo que llegó y espero que les haya parecido algo interesante. Nos vemos en la próxima, ¿ok? Gracias chicos, hasta luego. Bye.